warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Reko Fatirlangga. Perkenalkan, nama saya Gilang Hermawan. Perkenalkan, nama saya Tabawi Firdaus. Perkenalkan, nama saya Zakiatul Fauzia. Perkenalkan, nama saya Suci Anissa Rahma. Perkenalkan, nama saya Nama Junior. Perkenalkan, nama saya Suci Diana Rahayu. Kami dari kelompok 2 izin untuk menjelaskan tentang mengkrimping kabel sampai mengkonfigurasi jaringan kelas. Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Gilang Hermawan. Perkenalkan, nama saya Reko Fatirlangga. Kami ingin menjelaskan cara mengkrimping kabel strike. Langkah pertama, kalian potong kabel dan kupas ujung kabel. Lalu urutkan kabel sesuai warna. Warnanya yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Lalu masukkan kabel ke konektor. Lalu jepit dengan alat crimping. Setelah itu, kalian ulangi hal yang sama di ujung kabel yang belum di crimping. Selesai, kalian coba dengan alat line tester. Pastikan semua lampu menyala. Jika menyala semua berarti sudah berhasil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, perkenalkan nama saya Rama Junior. Dan saya Siti Anissa Rahma. Di sini kami ingin mengkonfigurasi mikrotik. Langkah pertama, kita masukkan kabel internetnya ke dalam ETH1. Lalu kita masukkan kabel yang telah kita kerimping ke dalam ETH2 dan ke dalam PC. Langkah pertama, buka Winbox, lalu klik IP dan connect. Setelah itu, kalian klik IP, lalu klik address. Dan klik tanda plus. Lalu masukkan IP kalian. Di sini saya menggunakan ETH2. Lanjut, kalian klik di HCP client ETH1 sampai ada bacaan bound. Jika sudah, kalian klik firewall. Klik NAT dan klik tanda plus. Kalian ke out interface. Di sini saya pakai ETH1. Lalu kalian klik lagi ke attention, pilih mouse correct. Apply, oke.
Nah, di sini lanjut kalian ke IP DNS, lalu kalian klik allow remote request. Lalu kalian ke DHCP server, klik DHCP setup. Lalu di sini saya pakai ETH2. Kalian next aja sampai selesai. Nah, di sini saya akan mencoba untuk membuka YouTube. Nah, di sini sudah bisa. Nah, itu artinya sudah berhasil ya. Nah, sekarang kalian ke new address, kalian isi address kalian bebas. Lalu kalian ke DHCP server, lalu klik DHCP setup. Kalian pilih WLAN 1, kalian next terus. Nah, setelah itu kalian ke wireless tables, kalian klik tanda plus, kalian ubah namanya sesuka kalian. Lalu masukkan sandinya. Lalu kalian ke type, ubah security profilnya jadi ke dana. SSD-nya kalian ubah sesuai nama kalian. Nah, di sini kalian sudah bisa mencoba terhubung ke HP kalian. Sekarang kita akan mencoba untuk terhubung kepada wifi-nya. Di sini tadi nama wifi-nya adalah Nisa. Jadi kalian masukin, habis itu masukin sandi yang kalian masukin tadi. Nah, di sini sudah terhubung ya. Tandanya sudah berhasil. Sekian dari kelompok kami. Wassalamualaikum